Tabi parhorasan mahu pasahat hami tuhamu akka amanami inanami haha anggi nang napinaribot saluhut hita nahinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus na tumangihon jamita marhite radio pelita kasih di manuhuton hita di bagas tabe manang akan natongon di pardalanan tumopot akka ulaota idongani jala di pasu-pasu Tuhatta Yesus mahita saluhutna. Au situa nyonya lumban raja boru situ morang, rapdohot amat tapat dita robet sontar pandiangan, sian HKBP Kernolong, Resort Jakarta, makobasi pertangyangan di Manugoton. Tapuk kama pertangyangata, marhite na martangyang na binuaton ni amata perjamita. Martangiang mahita. Ali di bata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliati hupasahat kami di manugut niarion di pangaramotim di kami. Bui kami muse majalo arine baru. Naing tangihonon nami hatamali Tuhan. Alani parrohai mahami di bagasat todim. Satu tangamu mahami. Satu tangamu sudi akka na mangurupi kami di rekaman, senyiaran, di RPK, di bagasan anakmu Yesus Kristus. Amin. Hamu akka amanami inanami hahaanggi nang napinaribot na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Hata ni Tuhatta turpuk jamita, bohal ni ngolutta di Manogoton, tersurat di 2 Samuel 12, Mamukka sian ayat 15, Sahat Rodi ayat 25. 2 Samuel 12, Mamukka sian ayat 15, Sahat Rodi 25. Songonon ma hatani Tuhatta. Dungi mulima anggo sinatan tujabuna, alai disahiti Jahuba ma poso-posoi, na tinubuhon ni jolma ni si Uria di si Daud, dabe mate-matene. Dungi diperhurajai si Daud ma debata ala poso-posoi, huhut marpuasa si Daud, jala masuk tu bilutna, laos peak di tano manipat sabor nginnai. Dungi hehema akkasitua ni jabuna manopot ibana, naing pahehehon ibana nian sian tanoi. Alai dangolo ibana, jala dangolo ibana mangan si panganon rapdohot nasida. Tole musepa pituarihon, mate ma poso-posoi. Jadi mabiar ma akan na poso ni si Daud pabuahon tu ibana, nong mate poso-posoi. Ainin na rohana sida do, ida ma, uju mangulu dope poso-posoi hupak kulingi hami ibana. Hape dang ditangihon suara nami. Dalam manikok-nikok ma ibana molo hudok hami tu ibana. Nung ngamate poso-posoi. Jadi dung di ida si Daud masih husipan akan na posonai. Mamoto ma ibana, naung mate do poso-posoi. Gabe didok si Daud mamadok akan na posonai. Atahe, nung ngamate poso-posoi. Jadi didok na sida ma, nung ngamate tutu. Dungi hehe masih Daud sian tanoi, jala marsuap huhut marpangir, jala disalin pakaianna. Jala masuk ibana tu bagas ni Jahuba asa martangiang. Jadi dung mulak ibana tu jabuna, didokon ma padirihon si panganon di ibana, laos mangan ibana. Jadi ninna akan naposona mamadok ibana. Dia doi nabinahen mo.
uju mangulu dope poso-posoi, marpuasa doho jala tumatangis. Alai ia dung mate poso-posoi, hehe doho jala mangan si panganon. Dungi nina raja ima, uju mangulu dope poso-posoi, marpuasa doau tutu jala tumatangis, anin narohakku do. Ise ubotosa, atik tung marpangulahi rohani jahu bamida au, ang giat laos mangulu poso-posoi. Alai ang godong maten waing gunana marpuasa au. Tung tarbahin au be mangalap ibana mulak. Au nama madapot ton ibana. Alai anggo ibana dang tagamon be mulak tuau. Jadi dung dia pulu si Daud rohani si Betseba jol manai. Ditopot mana sida laos rap modum. Jadi tubuhan anak manasida muse dibahin magwarna si Salomo. Holong rohani Jehovah anggomida ibana. Dungi dipaguruhon ma ibana tu panurirang natan. Na margoar ibana jedija. Ala hasudungan ni Jehovah ibana. Olat ni ima sahatna. Jalan nagabi odolan ni jamita dihita di manuguton ima ayat 20. Alai ang godung maten waing gunana marpuasa au. Tung tarbahenau be mangalap ibana mulak. Au nama madapot ton ibana. Alai anggo ibana dang tagamon be mulak tuau. Hatan itu hatta nagabe renungan manang si pahusor-husorot tadi bagasa sadarion imasian ayat 20 alai anggo dung mate nuaing gunana marpuasa au tung tarbain au be mangalap ibana mulak au nama mardapot ton ibana alai anggo ibana dang tagamon be mulak tuau. Buido paulahon mangulu halak nong mate. Hamu akadongan ale-ale ni radio Pelita Kasih dohot AKBP Kernolong. Horas manugut ma dihita sasudina. Holat jinaha turpuhon ala manaringoti namate manigor ni ingot doak kanamasa di tiki na parpudion narap ta adupi. Ima harorobur siala ni virus corona 10 sia. Nungata masuhi bulan Agustus 2020 sada. Boydo honot tabohoma 10 bulan. Manang sada satu tao panggosa ni virus corona 2010 sion. Sanga doni etong madok sona may. Ala di ujung ni tahun 2020, do tubona ni tahun 2020 sadaon, songon namoru panggosana. Nungabui hita humosa sian sada kota tu kota na asing. Nungamulai bui marminggu di bagas joro ni tuhatai, 50% kapasitas ni garejai. Bui patu pesta adat, dot akka ulaon na balgana asing. Hape topu muse ma di parsitongaan ni taonon manggugu muse virus si maupih. Ailam torok mazolma na hona virus corona 10 sia dot varian na baru. Dang bui be marminggu di bagas joro. So muse nang akapesta. Mangula pe di dok sia jabu ma marhiti akka handphone internet dohot media komunikasi sinuaingon. Dana pe marsiajar tong marhite akka alat-alat komunikasi virtual. Naik kelas pe di sekolahna sopola pajupang be do akka guru do donganna sakalas. Lungum mata he. Ala idak kolani tung toro do namodik siala ni virus corona na ibaron. Statistik na say di paboto pamareta
toropian na modingi. Pola dibuka akka inganan perbadaan na baru. Siala nauksusia be diakka perbadaan na adokian. Na di hari Kamis 20 Juli 2020 sada na salpo di sada siaran ni televisi swasta nasional medok ngeri angka kematian COVID masih tinggi. Lungu kia matahe maraga mawigion angguk bubar ni akka keluarga. Hai subui patu pahon ada na hobar tu parmoding na be. So sanga memulus jabu na be. Hape adorang so hamoding nih. Saya holan na di rumah sakit. Na subui atuado. Na diba muse ikosigo dok kuburon. Hape nunga botari parmoding na. Oloma sape bagas borngin di kuburan. Na mangulahop penguburan nih. Sipata hola 20 halak do nama dongani akka perhubasian huria di perbadani. Jadi moloni ida kobaran ni virus corona sa pulusia. So inamanya nuli ni gabaran na. Sialani do rau bayan di dok warna corona mahkota manang tupal. Hape pakkorhon na hamateat do pinomat manusai hita zolma. Hamu akadongan ale-ale ni radio Pelita Kasih dohot HKBP Kernolong. Buasa ni dok nakim manigor ni ingot panggosa ni virus corona sa pulusia na masanuaing ditonga ni Portibion. Ala tupuhon manaringoti hatuguon ni roha mangadupi kamamoding di nahinaholongan na. Si Raja Daud padoh nahira suku-sukun na jinahon nakningan. Tilahao razay. Adong do sa minggu liling ni parsahiton ni iyanak konay. Jalahatiha parsahiton ni iyanak konay. Say martangiyang do ibana tu debata jahuba. Mangido kamamalum ni sahit ni iyanak konay. Marpuasa muse dibiluk na. Jala laos pea di tano saborngin. Hirim dorohana naolo debata pamalum sahit ni yanak konay. Alay duk sa minggu mate do poso-posoy. Tung biar dorohani akka na poso ni razay lao pabotohon nang marujung ngulu ni danahi. Hape di luar ni panagaman nasida nunga hehe Raja Daud siatano parpuasaon na lau marsuap huhuk merpangir disalip pakyan na dungi masuk ibana tubagas ni Jahuba asa martangiang jadi dung mulak ibana tu jabuna didokoma padirihon si panganon dibana laos mangan ibana totudo patubu suku-suku disude akan naposonai ala asing sian hinirim ni rohana sida. Diripu siala nasai tumatangis razai mananggay pangarimason. Manang mamuruhi akan naposona naso buhi mangalui pangubati di iyanak konay. Hape buhi nahiras do. Jalan apitor makalaputi partangyangan huhut patuduhon semangat na baru. Dada nalas rohana marujung ngulu anak konay ubay na pitor tubagas ni Jahuba ibana lao jala padirihon parmanganon. Alay naung siat do tu rohana molo dung lomo ni rohani Jahuba hamamate ni anak konay ayadong do hagugun ni jolma laho paulak kotsa asa mangulu. Hamatean dot hadirioni jolma hibul doi punani debata. Dangadok kuaso ni jolma na manguluon mangatoy halak naung mate. Buidoi idota bohapad do ni parjamita sia di ayat 5 do onom. Hape tunggudang do nasopatut manang nasa itotong mabayan naso pas manang mulo dihata Indonesia usil tu akka
namodding niulahon niya kahita na mangulu. Adong napatupa kuburan na matsay uli. Jalatung matsay pir. Olo si pata, daw umarga kubura siya jabu na zonok tu kuburani. Adong namabahin inganan panobaw disih. Pasahatos si Pangano Soloman, lau parohotod dini namati. Asa mga leo panuturion, manang puda tuwaka na tininggal honna. Ima padok na sida na mabahin na songoni. Pabahinan na songonon, dadakolan na sopatu tu namoddingino ni. Alay dangbe maparhurazay tuhani ibana disi. Namangaliay nama, nasa usaha naing parohon ng modding tuhang uluat taon daksitongi. Napauruhon sangap ni nong moddingidoy nong rap do tuhani do ibana. Siala ni ditik kita adupi hamatean ni si Solkhot, anggota keluarga, tepu manang sanga liling di parsahiton, sanga manak susanga ni dawakkena, naing ma dohonotta, songo padok ni Raja Dauti. Au nama madapot to ni bana. Alay ang bana daktagamo be mulak tuau. Jala matsay arga siguro honotta siyan padohan naon. Hamu akkadongan, hamu akka na hinaholongan. Ale-ale ni radio pilita kasi dohot agay pekernolong. Ikuboy dohita hibul mangula, makubasi na mangulu. Duksalpo urusat tu akka na modding, tak sa hilala be tu na moddingi roha. Alana, nung saha tu diba tayo ba na? Laos ido pinatuduhon ni agedda manutuk batang di na modding di HKBP, di dok, di ramoti Tuhan de batama ho, lau ruar, do lau bongot olak nyon rodi saliling-liling na amen. Ima agedda HKBP na mekmet. Jala dinalaho mananom di dok muse, ali siyanu. Siya tano do permulan ni dagingmu. Iko mula hijolo gabetano. Alay Tuhan de batana manopaho, do Tuhan Yesus Kristus na palua hoko siya dosa. Do to di porbadia na majoho Tuhan nguluan na sora suda. Ima mangaramoti orbu ni bakkem. Piyay maro ari perpudi. Amen. Agedda kami pinabulon. Dua capat dohan ni agedday, patuduhon iya na moddingi di bagasan pangaramotion ni debata jauh bado. Jala dengkado taingot nang padohan ni Apostol Paulus. Pabua ay ia mangulu pehita, mangulu di Tuhanido. Jala mate hita, mate di Tuhanido. Asa mangulu manang mate pehita, tongdo di Tuhani hita. Roma 14 ayat 8. Ala nii taingok ma hita do nabuy madapot ton nang modingi. Dang ibana say jowota asa mulak tu hita. Denggabe mata paradi hadiriota. Tu pajuwon ni tuhatay. Asarap dohot ibana hita muse. Hu masipaidaan muse hita doh akka na porsea naong modingi. Amen. Martangi yang mahita. Ali de bata na puna hanguluan. Patugu rohanami mangadupi hamamate ni akka na huhaholongi hami. Ay naikorak do hami musedo nasida di bagasakko. Pasu-pasu ma nang radio pelita kasih. Asa tutungboy patol haso jamita na arga tu torop zolma di Portivion. Amen.
sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Amang Pendeta Robert Sontar Pandiangan MTH di nomor telepon 0813 7703 7714. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube HKBP Kernolong. Renungan Harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja selama pandemi COVID-19, didistribusikan secara online. Dan mulai tanggal 9 Agustus 2021 akan dimulai renungan malam Salom melalui kanal YouTube HKBP Kernolong. HKBP Kernolong memiliki ruangan serbaguna dan bisa dibagi menjadi 2 bagian dengan kapasitas 350 kursi. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi Ibu Sinurat dengan nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Boru Situmorang dengan nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala. Sehubungan dengan berlakunya PPKM level 4 dari tanggal 26 Juli sampai dengan 2 Agustus 2021, ibadah dilaksanakan secara online atau live streaming dan dapat diikuti di channel YouTube HKBP Kernolong pukul 9.30 WIB. Digembalakan oleh Pendeta Robert Sontar Pandiangan MTH, Pendeta Sahat Parulian Nababan STH, Bibelfrau Juliani Boru Tarihoran. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Boru Manurung Boru Tampu Bolon di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kami juga menghimbau kepada seluruh pendengar Radio Pelita Kasih agar senantiasa melakukan protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom.